หัวหน้าตัวป้อนเนี่ยหมาหมวกกลัวเทียรองย้อเตี้ยเยอะอีจานนึงตัวใส่ตัวแต่อีตัวสีเจ็ดตัวรองเสียเทียอดเจ้าก็จังตัวหัวจานนึงหล่อล่อเจนน้อซาลาโบตัวกุฏเถวชาชีหัวจอดโฉกโฉกจัวแต่อีจงเนี่ยจงจีจงพงยื้อสลดสตูไปหลอมลงโอชาชีหัวอีคอนสีเทียอยู่จังตัวตัวกุฏอีจงพงยื้อสลดสตูยอดโฉกโฉกจัวในลังตื้อยาตัวนึงเจ้าตัวจีเนียจ้าเกลอเจชิดาชิดังลูซูเชียยาตัวสดจ้าสดเชอร์นอเจเทียก็จีตัวมั่วก็ยิ่งเจก็มุ่งยาตัวหลุดช่องเจอจีปูหลอมล่องตัวมีจีเจนันนอก็ให้เตียโอ้ตอนลิกว่าไอ้หัวหน้าตัวพ่อเนี่ยรอท่านอก็มาเกิดตำรวจนะเป้จะตำรวจทำหัวเสื่อมต่อเป้ลูกชงเจทนอกูตัวหน้ามันนี้เราเจอแล้วนะกูตัวหน้าเดินอมันนี้เราเจอแล้วนะนี่ยังน้องยุบเล่าเจ้าชี้ชงตื่นเสียขอเจ้าชี้เจ้าชงเลยนี่มาในตัวป้อนเนี่ยเดินอมาเธอตัวป้อนเนี่ยเจมึงอีตัวมีหัวซื้อเจตัวเลยเจหนึ่งย่อยต่อกันนอนในมันนี้อยู่ในตัวป้อนเนี่ยนะในตัวป้อนเนี่ยนำมาน้อยยงเชียกันเก่ามาจะเคยเป๊ะจะชงหอตีมันนึงกูจีชงซะนะตัวนึงจะจะรองเก่าตัวนึงหลอดได้เป่าเชียนชัวเจกูตัวหัวนั้นนะเจนี้เจ้าหมู่ฝึกจะติดไทยเทียนนะเจ้าตะกันหลอดเจเท่านั้นกูเจ้ามึงเกิดเป๊ะลูกชงเนี่ยเจ้าเวียงนะเจโอ้หัวหน้าที่กูอือมาชี้เจ้ารองนะชี้ชี้เจ้ารองเจหัวหน้าจะให้ดอกกุหลาบเตี้ยเนี่ยน้องกูมึงเกิดเจกูจะมีเนื้อหัวพังนะเจหัวหน้าจะให้ดอกกุหลาบโอ้ยกูเจด่าเทียกูเจแล้วหลอนดอกกูเนาะหลอนดอกกูเนาะกูเอมีเนื้อเชิดเทียกูเจเด็ดด่าเนี่ยน้องโอ้พูดยังร้องบอกกูเทียก็นอนเลยก็ทำหัวเนาะก็หลอนดอกกูเนาะนั่นนะหัวหน้าจะให้น้องดอกกูเจเป็มกันนอลอยยังมันยังนอเทียติชีมุดได้ได้ตรงได้เจได้รอเจอยู่ยังสู้เสียเงียสนะมีแต่ขอเตียลอยยังไล่เงียเพิ่มจริงจีเทียเจเท่านอกูเทเลยมันทอดตัวหัวหน้าก่อนยอนะเจหัวหน้าตรงหมดติดท้ายหัวหน้าตรงหมดเป๊ะลีติดท้ายเจโอ้ท่าหัวหน้าย้อนเจหัวหน้าตัวป้อนเนี่ยยังร้องก็ได้ป้อนนะยังหายลุ่นสีเทียเจกูยังจีสาเตียใช่หนูตัวป้อนเนี่ยอยู่อันจอหนึ่งอยู่อันเจกูลินเดอร์นะป้อนเนี่ยมาเยอะเท่าเลยจอเลยตัวจีตัวเลยเจแล้วยังท้าเต่าอยู่นะเป็ดจีนั่งมาเป็ดจิ๋วก้าแต่ชีป้อนเนี่ยเจเยอะเตียนเลยจอเลยตัวจีตัวเลยเท่าเลยสันเท่าเลยตัวจีชีดอกตัวเลยเจเลยสวยอากาศเจอยู่เจต้นที่เลยเตะสิเจมองเดอร์นะกูมึงเขาหลุดหลอดซะกูมึงเกิดหลอดซะเจหัวหน้าตัวหมูเช็ดตัวอัดทีเลยนะกูจึงอยากให้สวดแต่ชิมมันได้เจอละหัวหน้าตัวป้อนเนี่ยนำมาอยู่ขออัดตัวมีอยู่ซะเนอะเจมอัดตัวมีอยู่น่าซ้ำกันได้ละเจตัวเรามาเจอช่องหัวตัวยามาจีช่องซื้อเจมันซ้ำกันได้ละเจแล้วมันเนี่ยเจนี่ตัวเจนชีนี่ร้องเก่าเจ้าตัวหลงเก่าซะเนอะก็แก่ลุยตัวหัวหน้าจะตีชอลลุสโซซึ่งเจนตัวกันแล้วเจมันอยู่ได้ปุ๊บจอดช่างจอดเชื่อเชื่อกูเจล้อลิ้นล้อล่วงก่อตุ้ดเจอสิเจกันเราเจได้ป้องหาเปิดชมพงสินะเปิดชมพงสิเจไปจีนักเจยังอยู่ชั้นเจยังเจนเต้าเจอยู่เก่าเจเจกวนรุ่นจัวสิเจมันแต่กูมันเขาเหลือละจ้าเจกูจะจีนยังก็จังฟ้าเจกูจะละได้ได้จัวตาเจ้ากูจะรอหัวหน้ากับลูกเจมาแล้วลองก็ยังไม่ห้องดอกกูปืนเจ้ากูจะรอเราแก่ตั้งแต่จ้าจะทำแต่มาจะต้องมาจะสต้องว่าไปลินาแต่ชินอนะจังมาจะสต้องดำเบิ้ลดำบอสเจ้ากูจะรอเราแก่ตั้งแต่จ้ากูจะหุ่นดอกกูปนเนี่ยท้าไปหลอดตาเจ้ากูจะให้กูปนเนี่ยตีเย็นแต่เจ้ากูย้อนส่งแต่จ่อเจนตัวกูจะรอทัวเกนแต่เศร้าเจ้าหัวหน้าตัวปนเนี่ยเนี่ยนะจะลิ้วเกี่ยกุ้งไปนะหุ้กเกี่ยกุ้งไปเจกูเติบละเขาเจเขาจ้าหลอดจ้าตอนเราร้องร้องเนาะเจนเราจอมแต่รู้สภาพนะ
nó rộng từ số phải chế nó sẽ chế cái thế tổng khách chi rồi của nó chỉ thằng nó của một lượng là cho của những rất chơi bla thì chỉ của tranh còn nó tổng khách chi này chỉ của sạt thì nên là của nó từ phần này rất rộng thế này chỉ của sạt tiền xe lại chơi được nó xứ chỉ của sạt ô tô đó ta chả ý mình gì nữa ô tô mà chế bên nó mà ta chế nữa ô tô mà chế nữa sẽ hữu cầu là nó mà chỉ là nó mà ta chỉ là cho lúc này thôi là thả cho tí chỉ có chỉ là rộng trong đó lúc này sốt phá nè chỉ là chỉ là đi nát cho lúc lúc nè chỉ ở tôi mình cho cho ta là mình nhóm lúc mà chỉ là bé mình nhóm mong nè chỉ là số nè chỉ cho ế chế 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 cho nên thế cụ nhóm chế to sẽ chế nè chế chế lên là rộng kiên tài của ý xa nè là rộng kiên tài của ý xa hay là luôn xí đó của chế ô cô tít giá tận đây chứ tít giá chỗ cô cá cô tít giá tận đây tít giá chỗ cô cá chứ ô chỉ linh thái chế kia đâu cô na thái chế kia đâu cô chứ trước kia cô sẽ tê lòng một số chuyện đó nà lúc này đi lô lô lúc này đi khám bệnh lô lô nên chỉ tự hào lúc này ăn rồi về tự nhận tự thiết chuyện đó thằng nó chơi dùng một cái để chơi tới rồi ó lì dù lõi rô bé lì dù lõi rô tê lúc này chỉ ít lì dù lõi rô nhưng mà chỉ mò mò tê chơi để chơi của những chỉ cho lò nè chơi rồi giờ hồ sơ tăng độ bao nhiêu sư chơi này sẽ trút kia của sẽ tìm một số kia nữa lúc bộ tê lúc mì bộ à đến chỗ họ mò bộ chạy ta nè mò bộ chạy ta tê lúc mì đọt đồ chơi kia tê khó mê mê ai yên có lý điên nè nè nó bộ trong tập bơ sư tí lô mì đình đình chú hò tí lô mì đi liếp lông sư nà hò ná tù bó nè nà mà đình cho liếp lông chua thả xa tí sư tí sư kú trí yò thịa xa yò nù mù xa nè đại đình cho nà lời má lời yò lì chà lì thịa tí tù mì đá bó cả lâu mà đá bó chì chè chua yà cà trơ sư nà lời nhó sư chì yên chù mù tí chà chè ndu nè xa mô lô nì dì tư cầu kia trở sập lo hậu chế nó mới có thể để trút kia một con nó lút bỏ chế ô thằng nó dùng mùn tế dùng con tớ này bé chỉ năng chỉ thả lên nó lại chế tua rồi bé tế sẽ xử chế nên giờ nó luôn đi cho của đu đu mẹ nhìn nhẹ chế nó luôn đi cho cái mì chế nó chờ giờ lo luôn đi cho thứ kia nó mì đã bỏ tới bài trong đấy lo lên lo nó mì chín trơ đi thế nào chế nên giờ mất kia quấy sát tiền cho là một bòn cầu nó luôn mì xua chế ô thằng nó chế của con tớ nữa của thế của con này ư chế con chít thằng mình nhỏ lại để sử dụng chửi họ na luôn nó chế tôi nên chơi lý chế luôn tên là số kia của tôi câu chế thằng nên cho nên tôi chỉ tôi là chế nó mất của nó sử trị cho là sử kia nữa sử kia chế của đại đệ ta chỉ quý nào nên chỉ không phải lùi thế cho nên sứ kia của lúc trì cho nên chỉ mất của lúc trì lệ kia chứ lệ kia lúc này anh đâu về thế cho nên mất của lúc cho lệ kia nữa chứ ô của chỉ lấy gấp lòng sơ lo chỉ những sầu rộng khó trong nữa thầu nó chỉ tới giờ chưa mong tròn tu lợi chỉ sợ só chỉ nghĩ cho lúc thả thả cho tì thả lùi ta ra ta rồi chỉ đua nên chỉ lấy bưng thiên để sao phải chứ nên chỉ lấy trốn kia của lo rậu kia để nó ít sáng này cho nên không chỉ lo buông câu của tôi mới câu chê thằng đó chê của tôi câu như tật tớ lời thế nào câu tật tớ trăng cô rồi còn tiền dùng dạy bao nhiêu một đô lì là thế nào chả câu tật tớ liếp lòng chuyện tôi của mấy họ quá đã học bỏ câu ít nhau lo do tôi câu lo sự nghiệp thì sự lo tao câu ít nhau lời này tôi câu lo đến để liếp lòng đó này chỉ là mốc của tôi con dạy mốc của tôi con dạy chị nếu mà chơi dạy thì tia này na tuần cho u dạy chị lúc hành cho rời của tôi con chị cơ hệ tia rung nhớ chị cụ chị chân na sữa nè cụ chân na sữa chị ô ta chân cụ thế này mốc nữa chưa cụ sợ chọn tổ cho họ nè nó ta có lo họ nữa bưng được này nên sợ phạt chị cụ theo lời mọi người trả lời ý sai chế chế chi kiệt trâu sẽ chế hồn na tụ bỏ nhẹ chế chế tôi cười tiếc
cổ chế mới hồi nãy tôi bảo nè ô chế này chế ra chân na hồi ra lúc số chế xong chỉ xong chế chế ô nó sẽ chế tôi lúc bỏ mà một cô chỉ một cô mà luôn lần hồn đó chỉ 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 chế sẽ là tí cho cô chế chế gì họ chìm luôn trong cổ trọ sơ nè chế ô thôi nó chỉ tóc cả cổ phí lo lên nè cơ hội tiền chế bỏ nè đến tiền là thế mà cổ có tờ chỉ tờ mà cổ ủ chỉ tàu lên là chế nơi dần thắt chế yếu đó cổ mất chữ chuan đó chế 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 nơi chế lý sở trần là khẩn cổ cổ nè sở trần là khẩn cổ cổ trả kết tế khẩn cổ cổ chế tố thôi nó chỉ có món nó chỉ lấy kia nó chỉ lấy kia bọn tôi họ lấy kia nó luôn này cho ra sổ chơi này cho cái mì xếp chơi ở luôn này mì đất bỏ trong tôi chơi nó ra luôn tay khẩn có cụ chơi có món này sống sơn trụ chơi có món này ra loại ra chơi sống chơi cơ hội tiền này chơi bỏ tư chọn to xa nè bỏ tư chân nhận xa mà sống lim lim lom lọt chơi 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 chả cho một rung nhó tam bộ đi nó lo từ hồi nãy tụi con niệm nó mà đỡ bộ xưa này chả muốn được sống rất chua sống rất chua sống rất chua ở bên tây sơn chú tan thôi chứ cuộc sống muốn được lúc này cho cái miệng đỡ kia nữa chứ này to luôn sao chân tôi dài của tôi cao đuôi chứ ô nửa chiều của tao hoàn chỉnh cho họ chung còn nung chấm đây thuộc của tôi cao xưa lo chỉ nó mà cụ tục câu dạy ti hấp bao chi ti màn tu nên dạy nên dạy trên đón lim lim luôn pro sẽ chơi cơ hệ tiêu cụ chơi chân na họ gì chơi chuẩn lò sẽ nè chơi nên tổ long sơn rút kia khẩn có cụ trả lời ra chơi chơi này chơi này mỗi cụ tục còn gì kia tổ chơi cụ khờ sống sẽ nè chơi này chơi này ở ra chơi chờ kia cho số cụ đùa chơi cụ mà lý do tên gà kia nữ chế kia kia nữ xa chế chế mà muốn nữ sống chén tù rung nhó chì rung mà cơ hệ tế cho mi cô bảo chế thiệt đời vua chế xì trong tế tài cổ lòng tù ta trừng dê xế nè chế cô thê lì trò lòng muốn nữ bư kia trong tế xó phá chế cô mà lì chế lòng tế lò xuân nữ tù plê nè chế con dài kia nữ mi cô không trừ lòng dài kia nữ mi hò chế long tem một số nữa tu play trên tua cú sợ tê chế nữa tu play ở bên tê sẽ chịu nè cú bảo chế điện đôi vợ chồng của cho gì hòn đó chi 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 chế hò trừ hàn chế toàn tới sẽ chế ta chẳng đi lo nương chế ra số tuần từ họ cứ tuần từ sao nè chế khẩn cầu cú chế ra sống chỉ sống mà chỉ liên quan ra số tê bằng cầu khẩn cho cho các khẩn cầu cụ trên đua cụ thêm một người xa về lâu trong đời ta cụ một người không kia nè cụ một người trả kia sẵn rồi một người tặng kia trong đời luôn hiệu quả thành kia trong đời luôn hiệu số phả lý nhu chứ cụ một người ai kia tập bắt từ tua chế cơ thì cụ tụ con nên để thêm màn đón zin blim blim non lo chế một người không trong đời chữ với tê chị nói tí lòng là khởi kia cô kia nó lúc chế nhỏ là thế mà to chỉ to mà ta chẳng lý lo này chế có chẳng nà sợ chế này tía rung nhỏ thao lợi nên cho này tụ dị thao lợi tí lúc bộ liếp lòng hò đi nhận trại hò rồi chú nếp lo dùng một đĩa chú nếp sổ nó sẽ để sử trị cả một cuộc cơ chế ô thảo nói chế này thế là mốt của trâu kia một tròn tự xa nè một tròn cái lút xa thế là một bư kiên thá chê chê cụ kê ua kiên dài nè khánh châu hò cụ không thư lắm nó nè mì thế không thư lắm dài kia nè chả đá chê nè chê chơi chê xế chì xế thô cụ trừ lô chê xí răng rõ mốt nè sầu chê íp lia chê mốt nè mốt cuốn dân lo tô kia sa hầu nữ tô kia sa sầu chê nữ lúc bắt từ chê ô rồi rễ rồi tàu lúc cụ chê hơi yêu thằng nó chê rung nhó chi rung mà cụ ủ chỉ tàu lên lời ô nữ cụ phê chê thở giờ là thế nè phê chê thở giờ chê rung nhó chi rung nhó mà cụ chê lên từ ô yêu
nên là nên rất giận hông, cô là cũng rất giận sức chê. Ước sĩ tự nhờ hồi nhờ bà ta chén tô nên mà li. Có ước sống đã đê chứ ước sống đã đê ta chứ ước trả cá lọc bư nữa. Ước trả cá lọc bư chê tô nên chê lý cổ cũng rất lọc bư nữa. Chế cơ thì họ thầm nhờ cho ra ta chỉ hỏi nào mà tập bê lì thì thay chỉ cũng đang bị tập bê lì nè. Chế lúc linh tới chế của những chữ hữu của bọn nhà lên là nè, của những chữ hữu của bọn nhà tập bộ ảnh chế rong xía. Nhìn tôi rút nóng, dù mà hôn lửa là chân tôi ta số ở thầm nhờ một cận đầu lạc. Chế, nửa tôi bọn nhà dù tôi mở rong tỏ nè, chế là chân tôi chế. Nó cho chó bê điểm mở, ở bê khởi mở tan trò chế sĩ khởi kia đơn đại hồ. Zha le xin lo li man lo chi rong li pe mon lo man lo o che to hong o zha to ho ne no o hong na to ho zha ji ga ple ho zha ji mo ne ai chu chu ta hu shi lo ji shu chang lo mon da de chu chu ta ji o thon na ji ho na to po ni ji o rong hang to ko le na nya lo ne mo in cha tang ha ha po lo ne chu mo do yu o thia lo yu hang yêu cá đồ của nó xí nè, chén tô yêu chế tổ chỉ tổ tròn tô đấy nè, té mỏ hoàng tô té tam mỏ, hoàng nát tổ bốn nè hồ lạt tròn nữa, hồ lạt tròn hoàng nát tổ hoàng nát hồ lạt tròn hoàng nát tổ bốn nè chế, té thầu chế ước chừng ta tổ sẽ ai chế, bốn nè tổ sẽ khí sẽ chế bốn nè thì ô sao được tối bây giờ tròn, chế té thầu chế nếu tế thu nhiên chân là họ cho sẽ khi sớ mà cô mang chai cho hồ ná bố chuyện chai mang tù hồ ná tù bó nè nó chê lúc bố chê lo tì tìa lì nà chê ư nè mò bư kê chê mò cho mò mì lê mò cho kê mì lê ta tì xa lì lê ta chê bư tì tù mì mì lo lo chất bài hàng tì lù mì đoán gây ăn gây bó tì chê chân nhân đô yêu quá ai mà rong nhó chỉ rong nhó mà cô chơi lịch sử kia tiểu ô chơi hồi nãy chuyện chơi hồi nãy tụi bọn nhỉ thôi yên liền hồi nãy tụi bọn nhỉ rong nhó mà rong câu thiên nhỉ tại vì chỉ nông lên tàu lấy yêu cầu thiên lịch sử xia hồi nãy như cả thế kia tao lấy hồi nãy từ lâu rồi lo hồi nãy lú chơi nhó xơ nè lấy mua mua nhẹ chế lấy như chơi lấy tụi bọn nhỉ nhó họ thắt họ bén họ in nông ở cha bé cha già lo lấy chỉ hai nè rồi em muốn tôi là tao uống này lúc bỏ xứ cả là tôi này tôi khen tao là gấu xứ trời ơi yo cụ chị chơi lịch khởi đo hồi nãy tôi bỏ nhẹ chị cụ đo đo tao yên đồn còn nè chị rồng nhớ thì tiền mà cho chín cho mà tôi nè thì có cụ dạy nữa cụ chỉ cả dạy tất chỉ hãy dâng bộ khoản cho thiên hãy dâng nhẹ để mà cùng nhẹ này chế thầu tư dùng mỗi nửa ua chế nữ chế tô lòng sát sổ chế không trừ ta có lòng một giây dù chất đá chế giây của chất đá nó ta chân tha hò nửa ô lô mì nó lo thiết chế ô lô mì nó lo trình thức kia đi nà chế ô thầu nó chế dù chế trâu xuyên tròn giây nửa ô lô mì chế mỗi nửa tô kia sát sổ chế dù sống sao lòng một chế bỏ thật thân hò đón zin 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 lim lim lom plo sẽ chế tay lúc xưa để chế hồi nãy tôi bảo này giờ mua của chai block câu nè mua của block câu chết ta nhỏ thì ta mì cậu đọt đồ à bộ cậu chỉ mua block tí lúc mình nó kể lép block đọt đồ sẽ chế tôi dùng nè mua lọt đo hồi nãy tôi bảo này chỉ trong nhớ mà cho chỉnh cho lên nè thằng này chế của chúng cho cha của tôi bảo này bị ba vị chế cái tiệc của một hậu lữ chế quý tổ chức tổ ta số là bây giờ trọng tu của lò trọng tu dù là do chế ở tu nhiều chế tổ lò nó ở tu nhiều cỡ nông bản chế hỗn trung nó mà chế cho chống nè chế cho chống chế như chế có lý do có chế sao tiệt tì chế hồi nãy tụi bọn em mà lên một tổ chế lò trọng tu chế nó mới được khẩn cầu nên luôn xí thôi thì ai có tư lò là lò chỉ để ở của lò lại chế nên chơi lịch sang câu luôn nói cho mình chơi kia chơi khẩn câu dù thế rồi chơi giá kia tệ đợt kia hiểu sơ cái là và họ chơi mới dùng lịch trình lịch cho rất chua chơi chơi lên mới dùng dạy xem nào mới dùng dạy sẽ chơi ô dạy chơi chơi lên mới dùng ô chơi lên thử bộ rồi dùng gì kia lúc bộ liếp luôn thiệt sự
Yên đô cụ thiên nông nửa tiền. Ô lì chạy con cho hỏa ná ô lô. Ê hỏa ná bộ ô tàu xì. Thế ô chỉ tàu ô mò bê mò mà ô tàu ý rô. Nên lâu lại chê. Nên yếc ai chỉ cho tàu ná. Cụ chê quý dây tư nơi ô. Do chỉ năng sản đất chỉ năng sẽ ai chỉ đó. Ta chỉ mà qua xa tiền cũng dù lại lâu lựa tuổi anh chê. Lấy chỉ lúc cú lì nửa tiền. Chê tôi áp mà mọi lý sẽ ai tới tê sẽ lo cần liền để chú yên nửa luôn luôn dù sư hãy dần đỡ lương nó lương hậu lương nhật chia chế nếu chỉ ra lý yên như dù sư thì sẽ nếu nó sợ chắc kì ổn nhật chỉ sợ chắc sợ chờ chắc kì sẽ ai chế áo mà bế mò mà lý tới rồi sẽ chỉnh cho tê tia chỉ có thêm năng tia nó hỏi nát câu lo là câu mê thì câu mê sư cô ta có quan đề thì trên đề nhá thầu ta tới là lại trên đề thì đi tệ hàng thầu à nên nó câu to lại chơi mê mê lại xứ câu trên đề đâu cũng nè chơi cuộc trận này trên đua tí đòn phao tư lô chỉ tao cho chính là một đòn đề chỉ thiết ta cho đòn lối chỉ thiết chỉ ta họ tí trăm mi trăng câu liếp luôn hả lúc này tao lúc này bỏ khen là ý lừa rồi ý mê rồi đã học bầu chế lo lì lo luôn ở trăm ba đủ sẽ chứ ô thằng này chơi hôm nay tao phát hiện cho cụ hẹn là hôm nay tao phát hiện là cho chị tao cụ là cho chị tao hôm nay chị tao phát hiện là sợ hai được cuối tiền nhưng linh đó là cụ kia dọc cụ chém bàn hạ trong cụ tự gì cho ấy nó cụ mất cụ tự chính đâu rồi ước gì vậy chị quay trở lại ô sau linh đó chẳng chỉ ôn luyện tập lướt tê sáng đi chơi đâu cụ thia cụ tụ họ na họ tụ xe đâu cụ chỉ cho luyện tập cụ hay co rồi ư nhớ liền nọ các trận cho cụ trận cho co là cũng nên nó tôi cỡ chỉ ư mà lịch sử tặng cho tỷ tên bán phá em tê thầu nơi mua hoa lửa là lo thia chỉ ta liền tập là nơi hòn trung là nơi dễ chung chơi cho mấy xe không được co cụ cả cơ chơi thôi họ nói tụi bọn này chơi li dù mà họ nói trâu chỉ có tiền sau nên đó nó phải có cuộc chơi cả chơi bỏ rồng anh chị chơi họ nói tiền cho cụ trâu chỉ đâu có thêm trâu chỉ đâu ta ước gì của chơi họ nói mà cụ cho sáng nữa chơi cả lại của hai cái thì ước nhau liền nọ ước nhau liền nọ em xin luôn thật tự ước xin cho chơi ước muốn xin tặng cho tiền chơi sau xứ em ước muốn qua đây đây với tao tê bị tê xứ tê thọ và họ nói chỉ nhớ lại chị ước mà lấy ô học trẻ mà lo chỉ trong bên mông na ấy sẽ ai học trẻ và chạy lo chỉ chạy na giờ yêu mình nhỏ lo lo như kia tua họ lo như kia là nhau trẻ họ giờ sẽ ai lo kia là nhau trẻ trẻ ô thọ nói chuyện tu cụ chuyện cho họ nói tu quan niệm tê tia chị ước sẽ ai tới yên tùng còn tại chị họ nói lo na họ nói lo chơi rong gò li họ nói tụi bọn này phân lúc của hai luôn luôn xì họ để thọ mong mà nói phải để ai là tôi dùng ít khó khăn hơn ai tôi dùng sẽ chơi ô cũng sẽ trả tiền lá nữa cũng sẽ trả tiền lá chơi họ nói ước gì tôi rong hàng họ nói tụi bọn này hai đứa của tiền cho của hàng việc họ của tôi khó lo thiệt của tôi ở thế mà nên nó của tôi ở đâu thà nó nè ở thà chơi ở chơi chơi ở thà ở nơi bơi ở mà li sợ cho đại nữ quá tài sư tụ con gì cho hỏi chơi đi sống khờ nó xa này bỏ cho chơi đi khờ sống mà mò hả nó mò à yêu không kia là phí nữa sợ tài nữ yêu bỏ kia nữ mì nó kia yêu khờ gọi yêu mà sống ấy sống tốt tốt chi tí tí kia mà tạ chân lộ rồi nhó tí tí đi nè chê thảo nói chê cụ thế lì hải trâu hỏi nãy tụ con nịa thì ơ giờ ước siêu lên nó chỉ ít rồi chỉ lối rồi họ nói cần để tao chỉ thầu nói để tao chỉ cố lo bóng họ lử họ chỉ tao nhớ li họ có là họ nói chỉ vừa thế chỉ cái liền lo ấy chỉ có một số chỉ cố nhớ cố nữa nè chỉ có thế là hai trâu họ nói tiề do quỹ lưng trong người nhớ sứ chỉ tao tất chỉ cố mấy ít tôi mua cứ ti thiệt của tôi nó xài được của cái tay kia yếu tố cực tôi mua tốt cực khu họ tôi nó xài được ní yếu tố cực đâu phải qua tuần bận gì nữa chơi cái liệt gây tốn đâu của nhóc phải phải lưng chơi chung là chơi đó họ nói gây nhau lò nhau nhau chơi chơi cùng mình thể chơi sau rồi bên nhóc bên
结果怎么骗么么之一的呢？结果他连门贴接少，我贴门贴接好条件，古玛丽，古玛丽上的是的，到底古玛丽么是小么是不老实呢？么是小心不老？找大门发现见到个的河南是帮我有钱叫河南帮你的爹，么两家么我他得了到么能绕见的哟，到么讲的有办法有多到能达讲。我们家是让着直接过那城镇，城镇，城镇哈。可还得我到印度的去，过那去过到高毛列龙，到高铁塔，到高吉鲁列龙是呢。结果天里没车，结果天没扫车的。过年就看到去，好过到河南去。这头脑，结果个个，你那。họ chỉ tao ta thế này chỉ là họ thì ô giờ chỉ tao ta nó chỉ chẳng sợ ít không tao ta chỉ của họ trâu họ lười chỉ là mốt của lòng họ lười nhớ đầu kiện đấy rồi lòng lười từ tốt cỡ cho là nó của mà ly là mà ly đã có lương lúc sẽ hơn là đâu của cỡ đùa nữa nè chê của thế ly lò chê thằng nó chê của thế lò chê là nó của thế lò chê chê của mà ly lò một trâu lực họ lười chê của mốt họ nát bao nè cho chê mà tôi do thế tiếc khổ sĩ thế tiếc sao cho thọ yêu mến thay chế kia tí lúc bỏ qua xin lời yêu mất cỏ qua bỏ đó chi chê ha yêu chi kê tụi mình có trong màn đón nên gì nên chê thế nè nên đi ăn bò hoặc là tụi con này chén chắc cái mần tì họ tết thọ chế ô không mà cái gì liền ha trận búa kéo tụi nít tèo lúc khánh trong cha thế mà tôi cô chê sao cho chê yêu vự này nè yêu vự yêu ba đó hoặc là tụi con này ô nhỏ thế tiêu cụ thế này ôi ý xí lòng lợi chỉ thế này mất cho bỏ chết chỉ hồi nãy tôi bỏ này chỉ xong từ hàng đầu cụ thế tiêu sau đó từ đầu cụ chỉ cụ ra tiền chạy rồi chỉ lấy rồi cụ bỏ niệm để tàu thia chạy hồi nãy bao chỉ thầu nó hồi nãy ở tàu xe chỉ cụ thế là ôi xe chỉ xe này thì ôi xe chỉ xe thế này chỉ cho hồi nãy tôi bỏ niệm lợi thế này chỉ là mất cho chỉ cụ thế đó xem cho là ô cụ lúa lúa hậu lự ấy là rất đông nó chuyển trên cho họ nó tụt bớt nẹt thia mỗi ai rồi nhớ thì tiền li khổ sĩ cơ li na chỉ hay ít lòng câu giờ lòng câu chuyện chơi thì mới vô lộ này vô lại ấy bỏ lực là cái liền ta chỉ hay ít lòng câu thiết chế như thế là với Asia ấy là rất đông nó chuyển cho theo khổ sĩ của thế này ta mua cú ra mình nâng nâng để nói cho tôi rằng thả qua sẽ chỉ hỗ trợ cho số hỗ trợ chùa đó bây trong này trong gì bên long ok là dễ sơ ấy cú ra mình nâng nâng để nói chỉ mất sáu lần nọ sơ ấy ở chỗ đó ít trong này trong gì theo trong phương diện số lượng sáu cú cho nên đâu cũng long tôi mới gì chơi được nọ ra nâng nâng thọ bây cho thọ sáu bên mà lịch sử đồ